Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 28 tarík Disembar 2025. Aijjar hóboror surhí. Mongdor cóorot Rohingyar perecan, militarir torika loi zulum. Bangladecór hókumotor húciyari Koksbazar doriyasar mas mari ókkolore. Kemor organizecon nam bodolibar hókumotor aros. Dóin Koriyar furan president ziyólor moddima. NLD-r zimmadar Daw Aung San Suu Kyi ziyólor perecan. Bormar Military Councilor aros, 18 bosór óiye de tarare bút dibar. Bormar bútor uore China Indiyar modot. OIC-r hossúr bon Israelor state elan. Arkan Times media timor aros, Rohingyar hañsé decólla báfibar. Aijjar hóboror húlasa. Myanmar Arakan State Maungdaw elakar modde zibá mok hátiyar dóijjé dhaáitor hottún jiyóri buli hoi dhaáiye bañdí diyé de héndilla kissú manúic ódde mok hátiyar dóijjé dhaáiye nisor takkar modde ham goré de ziín niki military councilor toroftún neriyóna mok hátiyar dóijjé dhaáir modde ham goré de héndilla kissú manúic miliyóna military thaimor modde Rohingyare goijjíl de héndilla torika loi zulum ókkol gorí aiyé de ínor uore muúmikká talac gorí ítarare sáza di zaibolla buli Maungdor elakar bútottún mok hátiyar dóijjé dhaáir uore aros gorédde híyanor fúañtira Maungdor elakat asé de Rohingyar hálot din bodin hóraf ói aiyér. Héndilla kissú mok hátiyar dóijjé dhaáir loi miliyóna bekosúr Rohingya ókkolore óiyaniya manúic ókkol loi taallukot asé, héndilla thiañ foicá der, hána fina der, bát faní der buli hoi óiyaniya mabala diyóna zulum gorér. Héndilla Rohingyar ókkol becá beci mojbur ói Bangladecór modde zaiyóna dágo forér, ar kiyottún nizor farat góror modde tákit nofarér de híyanor fúañtira Maungdor elakar modde asé de military goijjé de héndilla torika loina abbaró zulum gorér de híyanot Rohingya beci sintar modde asé buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Bangladec Koksbazar doriya sáçar modde ziín niki héndilla mas mare doriya sáçar modde táke héndilla doriya loi aza goré de manúic ókkolore Bangladecór hókumotor zibá ISPR, Inter Service Public Relation, fulicor nevir dhaáitor hottún húciyari goijjé de éçe bútore héndilla 2 din 28 tarík lóti cúru gorí 29 tarík foijjonto ziín niki doriya sáçar modde mizail ókkol taráttor hottún test gorí, exercise gorí zaibo buliyó héndilla ISPR torfóttun aziya Bangladecór modde doriya sáçar modde mas mare aza goré de héndilla manúic ókkolore húciyar tákibolla aros gorér de híyanor fúañtira doriya sáçar modde mizail ókkol maribó de íba hon zagat hoçé zai forogói híyanolla bulina manúic ókkolottún becá beci húciyar sáte aza goríbolla de. Héndilla kissú Rohingya ókkol Bangladecót de héndilla Arkan State-ottún héndilla Bangladecór modde refugee hálotor modde foóñsor de e Rohingya ókkolottún húciyar tákon becá beci zoruri. Doriya sáçar modde becá beci 2 din foijjonto mizail ókkol test gorí zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Bangladesh report. Bangladec Koksbazar 33-nán kemor bútottún RRC de Bangladecór hókumotor torfóttun búçe bani diya giyé de zibá niki fañs zon manúic loina ar hítarar torfóttun Rohingya koumor uore muúmikká ham horos gorí zaibolla buli organization dhaáiggúa baindé de zibá niki United Council of Rohang buli hoi nam dil. Rohang hoó de yián historical nam óileyo híyan Google loiyóna brand hísafe boni aibólla buli ehónor thaimor modde Rohang hoó de nam híyanore lari diyóna Rohingya buli hoi nam dibolla buli Bangladecór hókumotor de héndilla ze honógga organization dhaáiye de beggúnor hañsé aros gorí muúmikká nam híyanore lari diya zaibo buli hoi zibá United Council of Rohang hoó de dhaáiyor zimmadar torfóttun de Bangladecór hókumotor zimmadar RRC, Refugee Relief Repatriation Commission de camp in charge CIC torfóttun mafela híyanor uore razir obbodor sáñte muúmikká United Council of Rohingya buli hoi nam dibo buliyó elan goijjé. Ziyánor zoriya organizationor laredde no, ziyánor modé organization nam yián Google loide fura duniyar modé Rohingya hóde nam yián beca beci mochúr, ar híyanor fottíkkán zagar modé dehá za. Ar Rohang hóde yián beci historical nam óileyo yiánoré Google loi brand no de yiánolla buli na muúmikká nam yiánoré cúndor torika loi boni aibólla buli lari diya saibo buliyó hoiyé, ziyánor modé Bangladecor hókumoteyo mafela híyanor modé fáisala loiyé de yián zanai diyé. Yián óiye de Bangladesh report. North Korear President Yoon Suk Yeol or torfóttun híbar power aiyóna kessú bosór baade íbaye military kanun elan goijjé de hálot loina decóitta ókkole horotal gorí ar híbare ehónor thaimor modé adalotor torfóttun bon gorí raikké na. Military kanun kiyólla North Korear modé estemal goijjé ar kiyólla elan goijjé, mafela híyanoré tahkikator sáñte muúmikká híbaré action loi zaibolla. Ehón hókumotor fulicor hátor modé bon tákileyó muúmikká aiyédde zibá noiya bosór January macor modé fáisala goríne híbar uore 10 bosór uore foijjonto ziyól zade héndilla moddimar fáisala fúnaibór asé buliyó North Korear hókumotor torfóttun elan goijjé de yiánor fúañti na. Military kanun elan gorí baade kessú góntar modé military kanun íbaré wafes bon gorí decóitta pablikor hókumot boni aileyó ehónor thaimor modé North Korear modé kanunor hélaf goijjé de yián decór lattalla de héndilla decór ar ain kanunor uore luksán óde héndilla mafela ókkol goijjé buliyó hoiyé. Yián óiye de North Korear report. Myanmar NLD State Councilor Daw Aung San Suu Kyi re military council e 2021 ot power coup gorí aij foijjonto 5 bosór hañsé foijjonto bon gorí rakí sóiyi toro bút no buli hoi military ye NLD zimmadar Daw Aung San Suu Kyi de NLD president de híbar sáñti héndilla házaro uore foijjonto bon gorí rakí ehónor thaimor modé 28 tarik December 2025 decór radar president bút gorí zade íbar modé Daw Aung San Suu Kyi r NLD sára bút gorí de íba honó kanuni torof bút noór ar íba duniyair torfóttun mana zade héndilla bút noóileyo Daw Aung San Suu Kyi hóde íba ehónor thaimor modé mori giyé de héndilla hálotot sinta báfona gorédde híyanor fúañti na. 2 bosór uore foijjonto Daw Aung San Suu Kyi loi honókiyór loi dola óit no fare ar honókiye said no fare, military torfóttun honó ekkán héndilla video photo ókkol neladde nái de yiánolla buli na. Daw Aung San Suu Kyi la mace mace héndilla dabai ocúd hána fina kitab ókkol foóñsaileyó híbar fúañti honó uggwá manúic gólibolla ezazot no der buliyó hoiyé. Ehónor thaimor modé Daw Aung San Suu Kyi hóde íba zinta asé hóde yián biccác gorá no za buliyó híbar fuar torfóttun sintar sáñte elan goijjé de yiánor fúañti na. Daw Aung San Suu Kyi sára bút gorédde íba decór bútore yattóre fozzá dhoóñr ói zaibo de héndilla dehá zar buliyó hoiyé. Yián óiye de NLD report. Myanmar Military Council or Election Commission or daittor hóttun military ye bút gorédde íbat ze honóki bútor uore mosibot de héndilla perecani foóñsadde óile, dóra foredde óile, hítarar uore sokto kanun óiye de 50 bosór, 3 bosór, 4 bosór foijjonto ziyólor hókum gorí zade héndilla kanun foóñsaiyé de íbar modé. Aziya dinor modé bútor uore mosibot foóñsai de héndilla kessú manúic aziya 50 bosór hañsé foijjonto ziyólor hókum goijjé buliyó hoiyé. Military ye bút gorédde íbar modé 18 bosór uore foijjonto óiye de héndilla ze honó uggwá maincé bút no dedde óile hítarar uore mosibot foóñsi zaibo buliyó Election Commission or daittor hóttun maincór nam garam lodde íbar modé aros goijjé de híyanor fúañti na. Héndilla gura asé de 18 bosór óiye de hítarar torfóttun fottí zone military bút gorédde íbar modé bút diya za foribó, ze honó torika loi bút dibolla buli maincóre aros goijjé. Héndilla ehónor thaimor modé Arakan State or modé larái solileyó military council or torfóttun héndilla tinnán zagar modé muúmikká bút gorí zaibo de héndilla Saite Mayon Chapur de héndilla aró kessú zaga ókkolor bút dibolla toiyarit óileyo muúmikká bút ibá no dedde óile decóttar uore mosibot foóñsit fare de yíanolla buli na. Muúmikká fottí zonottú bút ibá dibolla de Arakan State or modé 2 lakor uore foijjonto maincé bút dibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Myanmar military chief toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun 2025 December 28 tarikót dinor modé fura Bormar bútore kessú zaga ókkolot military hátor modé asé dé hínor modé bút goríbolla toiyarit loi dé, bútor uore diyan diyana modot gorí zaibolla dé tarár faida óde héndilla hásilor uore héndilla kessú háttán dec foijjonto dai ókkol Bormar modé aziya sofor goijjé, ziín military bútor uore modot gorédde dec hínor nam dóijje dé China, Russia, India, Cambodia, Vietnam, Kazakhstan, Belarus, héndilla aró kessú dec ókkolor ambassador ókkole yó Bormar military bútor uore modot gorér, ziíne tarár faidaré faibolla dé decóttar uore luksán óileyo Bormar decótta ókkol bicí ferecani hálotor modé guzara gorá foredde zagar modé milamici gorí mabelar hól gorí dé zagar modé China de Russia ye Bormar military re beca beci modot gorédde asé. Ehónor thaimor modé bút ibár zoriya decór bútore yattór musibot foóñsit fare dé héndilla beca beci nozoriya boni aiyér buli yó insaniyotor hókor dai ókkole sinta gorédde. Híyanor fúañtena bút baade Bormar hálot aró bicí hóraf ói zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar report. Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahur torfóttun héndilla bekanuni Somaliyar zaga ekkánore Somaliland buli hoiyóne héndilla state hísafe recognize hódbondi gorí loiyé buli hoi Israele aziya sign goijjé dé mabela yíanoré, zibá OIC, Organization of Islamic Cooperation or dayor zimmadar torfóttun híanoré furafuri hosorbon diyé, ar hían ekkán kanunor hélaf goijjé, ziyán ekkán niki Federal Republic Somaliyar zaga ekkánoré Somaliland buli hoi Israele hódbondi goijjé dé yián ekkán duniyar lor uore beca beci muckil foóñse dé héndilla Israele ham goijjé buli hoi OIC de héndilla aró dec ókkolor torfóttun Israeloré hosorbon diyé. Mabela yíanor uore UN de international de héndilla insaniyotor hókor dayor torfóttun murhai báfi zaibolla dé Israele elan goijjé dé mabela yíanoré foren rukíbolla buli yó hókum goijjé. Yián óiye dé OIC report. Fura Rohingyar media Arkan Times team or torfóttun yíanoré aros gorér, dece bidece Rohingya zati ól nizor hókolla, nizor azadire faibolla, nizor decót wafes zai faribólla Arkanor zobinor modé asé dé Rohingyar hátiyar dóijje dé dhaiyedde, dece bidece asé dé Rohingyar dhaidor murubbi ettefakor sáñte miliyóna Arkanor zobinor modé soledde mabelar uore diyan di báfiyóna nizor hókolla de nizor azadire faibolla de Bangladecót de dece bidece héndilla nizor Arkanor zobinor hókolla buli Arkanor bútore lamba thaim foijjonto mehénnot gorí aiyédde Rohingyar freedom fighter de Arkanor zobinor bútore hána fina loi, biyaram loi, dabai ocúd loi beca beci duk fadde e Rohingyar uore modot goríbolla de Rohingyar mabelaré table talk or modé boithókot mocora gorí, aling hásorot naforot uttor doin fuk fosin forok nogorí, héndilla social media platform or modé héndilla hoijja fosad nogorí, nizor Arkanor zobinolla bafon beca beci zoruri. Héndilla ehónor thaim or modé mouka yián añára hára felidde óile lamba thaim foijjonto héndilla genocide loi guzori giyé de héndilla thaim loi na mumikká mukabela gorá noforé fán. Nizor hókore mehénnotor sáñte mili loibolla kucíc goríbolla zoruri buliyó Arkan Times media team or torfóttun fura Rohingya koumor hañsé aros. Yián óiye de Arkan Times report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóbor fúnoiya, onora beggúnore Arkan Times media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.